500 gram lele yang sudah kita goreng. 500 gram lele kita cuci bersih. 2 siung bawang putih, kunyit, jahe, setengah sendok teh garam halus, ketumbar bubuk, Untuk bahan bumbunya 50 gram cabai rawit atau kurang lebih antara 25 biji, 8 butir bawang merah, jahe, kunyit, kencur, 6 butir kemiri, 5 siung bawang putih, laos, 1 bungkus penyedap rasa, 1 buah tomat sama kemangi, 1500 ml santan kental. Bumbu kita goreng. Dari bumbu yang sudah kita goreng, kita tambahkan setengah sendok teh garam halus, setengah sendok teh gula pasir, laos kita geprek. Dari santan kalau mulai mendidih, kita masukkan lele yang sudah kita goreng, potongan tomat sama cabai rawit, sebungkus penyedap rasa, kita tambahkan kemangi, lele bumbu pedas sudah siap kita hidangkan. Inilah hasil lele bumbu pedas yang sudah kita buat tadi. Selamat mencoba. Sekian, terima kasih.